5 lira. Benim için. Ucuzmuş. Hı? Ucuzmuş. Hadi yemek yemeyeceğiz mi? Ben geldim yemek yiyeceğiz ya. Çıktım ben. Oradan bağırırlarsa nasıl duyacağım? Bağırırlarsa nasıl duyacağım? Uyarım. Hı? Uyarım mı? Yemek yiyeceğiz hadi gel. Bak sana ben ne aldım. Gel bak bir şunu bir iç gel. Meyve suyu al. Gel. Yemek yerken. Buradan götürmemiz lazım onu. Burada yemez o. Duydun mu? Yer. Ya burada çoluk çocuk var ya yemez burada. Çoluk çocuğun içinde yemeyiz burada. Bağırıyorlar ama bak. Hadi. Hay anneciğim. Bak. Hadi yemek yiyeceğiz artık. Hadi ya. Acıktım ben. Bu tarafa gidelim de yiyelim.